Ҫулла пуриншӗн те, уйрӑмах ачасемшӗн, чи хаваслӑ та ирӗклӗ тапхӑр. Чун каниччен выляма та, канма та пулать. Анчах та шӑпах ҫак вӑхӑт аслисене канӑҫ памасть. Инкек сиксе тухсан мӗн тумалла, ӑҫта шӑнкӑравламалла, кама пӗлтермелле? Кун пирки Шупашкарти социаллӑ реабилитаци центрне ҫӳрекенсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти социаллӑ реабилитаци центрӗнче сахал тупӑшлӑ тата йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ 3 ҫултан пуҫласа 18 ҫулчченхи ачасем канаҫҫӗ. Кӑҫал та кунта вӗсем валли ҫуллахи лагерь йӗркеленӗ. Хаваслӑ вӑйӑ-кулӑсӑр пуҫне пурнӑҫа кирлӗ вӗрентӳ урокӗсем те иртеҫҫӗ. Черетлӗ тӗлпулура хӑрушсӑрлӑх пирки калаҫрӗҫ. Кам кӑна килмен пуль кунта: ҫӑлавҫӑсем, ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем, пушарпа кӗрешекенсем. Кӑсӑклӑ конкурссемпе викторинӑсене хутшӑннӑ май пӗчӗкскерсем самантлӑха ҫулӑмпа кӗрешекенсем те, ҫул-йӗр ӗҫченӗсем те пулса тӑчӗҫ. Ҫапла инкеке кӗрсе ӳксен мӗн тумаллине, сехреленсе ӳкмесӗр ушкӑнпа пӗрле ӗҫлемеллине ӑнланчӗҫ вӗсем. Пӗр-пӗрне пулӑшмалли пирки те тепӗр хутчен аса илчӗҫ.